Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime çorbası yapacağım. Evet. Önümde. Hadi sayalım. Biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane değişik slime yapacağım. Mesela arkadaşlar şunu biraz önce yapmıştım. İlkinden başlayalım mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Ben slime'ımı elime aldım. Şimdi slime'ımı döktüm. Tamam, burada değdirmek istemiyorum. Şimdi bununla da başlayalım. Lacivert simli, lacivert kopan bir slime işte arkadaşlar. Hadi gelin. Bu arada söylemeyi unuttum. Katı olanlar için krem kullanacağım. Cıvık olanlar için de kolonya veya badem suyu ve borakslı su kullanacağım. Hadi şimdi bundan ekleyelim. Çok oldu. Neyse böylece atalım bari. Belki slime çorbamız biraz cıvık olur arkadaşlar. Şimdi bununla devam edelim. Annem yapmıştı bunu. Yalnız annemin slime'ı bayağı bir. Hadi hatta böylece şuradaki kremleriye bulaşık süngeri atla. Yok. Bununla devam edelim. Mor en sevdiğim renk. Evet böyle. Bazı yerleri yumuşamış. Bazı yerleri katı. Böyle bir slime arkadaşlar. Atla. Şimdi. Acı puf slime. Bunu hatırladınız mı arkadaşlar? Bunu daha yayınlamadık. Evet. Bu videoyu yayınlayınca bakalım ne düşünecekler. Hatırladınız mı arkadaşlar bunu? Kopuyor. Zaten dedem yapmıştı bunu. Bulaşık süngeri slime. Ben yapsam böyle bir slime yapmam arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bu slime'ımız böyle güzel bir slime. Yoğurayım, mıncıklayayım biraz ben onu. Evet. Tam rengi arkadaşlar, bakın. Tam rengi arkadaşlar bunu. İkisi de fosforlu. Atıyorum. Bu çilekliyi de ben yapmıştım. Bunu. Mıncıklamayı unutmadım. Evet, şimdi sırada işte böyle bir slime. Şurada harika bir renk geçişleri. Şurada benim yaptığım slime vardı. Şurada da benim yaptığım slime vardı. Şurada da benim yaptığım sarı slime vardı arkadaşlar. Atıyorum şimdi. Attım, gitti. Henüz daha cıvık olanlara rastlamadık. Rastlayana kadar şunlardan yapacağım. Kapları kenara koy istersen İpekciğim. Cıvık. Ve leş gibi kokuyor. Hadi. Koymasak mı bunu? Koymayalım bence. İpekciğim onu bence elini bile sürme. Tamam. Hemen yanında peçete var, istersen onu al. Tamam. Hadi at. Peçete sokalan peçeteyi de iğrenç kokulu ellerime rastlamak zorundayım. Çöplük kokuyor İpek. Evet, sardı kokuyor. Neyse biraz şöyle göndereyim de. Şimdi başka bir tane var mı? Şimdi var tabii ki de. Şunu alalım arkadaşlar. Evet, Ay çok böyle. güzel gözüküyor. Limon slime.
Hatırladınız mı bunu? Gerçekten hatırladınız mı? Hani Bunun videosunu çekmiş miydik İpek? çekmiştik. Sarı slime vardı ya bir tane anne. Ben size onu hatırlatmaya çalışıyorum. Sarı slime ile çok güzel bir şekil yapmıştım. Hatırladınız Şimdi mı? hatırladım ben. Arkadaşlar da eminim hatırlamıştır. Attım gitti. Ben bir slime ile karışmasın diye. Şöyle sarı slime'ın yanında yok. Şu güzel slime'ımız var. Evet arkadaşlar, güzel renk geçişli slime'a ses dinleyelim. Kokusu iyi de kapan bir slime arkadaşlar. Daha çok lacivertli. Ama slime'le karışmasın diye. Ben de slime'ı karıştırmıyorum. Şuna bakın. Bunu hatırladım. Bu Barbie slime'dı arkadaşlar. Bunu orijinal Barbie slime yapmıştı. Ben yaptım yani. Şimdi bakalım. Hadi bakalım. Acaba ne olmuş? Bayağı Taş köpüğü kokuyor değil mi? evet. Geneli galiba katı slime. Evet arkadaşlar, bu da biraz kopuyor. Çok hoşuma gitmedi. Çünkü bekleye bekleye kopuyordu. İlk yaptığımda çarşaf gibi açılıyordu. Çok hoşuma gitmediği için attım. Ya da şöyle yapalım. Ama diğerine göre biraz daha yumuşak. Onu söyleyebilirim. Evet. Sadece şöyle yapabiliyoruz. Evet. Gel bakalım. Bu da çakma Barbie slime'dı. Bakalım ne olmuş. Oo. Bunu da annem yapmıştı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir slime. Atmaya kıyamayacağım. Harika. Çarşaf yapabilirim. Hadi çarşaf yapabilelim diye bir slime konuşabiliyor arkadaşlar. Hemen konuşturmak isterdim ama konuşturmayacağım. Slime çorbamız konuşur. Neyse ki. Bıngıl bıngıl. Sanki tıraş köpüğü eklememişiz gibi. Çarşaflı bir slime. Evet, şimdi şöyle sündürelim. Ve çıtlatalım. Sessizlik. Evet arkadaşlar, şimdi atıyorum bunu. Şöyle pembe slime'ların yanına. Şimdi gel bakalım. Arkadaşlar, ben bu slime'ı hatırladım. Bu borakslısı slime'dı. Tıraş köpüğüyle bu hale getirdiğim güzel sarı bir slime. Evet. Evet arkadaşlar, bunu atmaya kıyamıyorum. Çok güzel sesleri çıkartıyor. Zaten elime yapışıyormuş biraz. Hadi şöyle sarı slime'ların yerine atalım. Hadi yoğuralım güzelce arkadaşlar. Hadi. Yoğurması çok zor. Zor mu? Evet, şuradan biraz. Birden Katı olanlar seni zorluyor mu? Evet. Keşke onları eklemeseydik ya. Mahvolduk şimdi. Slime çöplüğü oldu değil mi? Evet, biz bence bunu alayım, pullayalım, çöpe atalım, olur mu? Ama renk çok güzel oluyor. Neyse, ben şöyle rastladım yumuşak slime'lara almak zorundayım maalesef. Evet arkadaşlar, yoğururken bayağı bir küçüldü. Böyle çok güzel bir slime oldu. Rengi de çok güzel. Evet. Şaka şaka bu halde.
Heh, diğer slime ne alaka diyeceksiniz. Ben diğer slime'ı annemin yaptığı slime'ı ayırdım arkadaşlar. Çünkü çok güzel olduğu için. Hadi gelin biraz size dinleteyim ben bunu. Diğer slime çok kötü kokuyor ya. Bakın. Bakın. Çok güzel. Açılıyor. Açıldıkça açılıyor. Çarşaf gibi. Gel. Gel cici slime. Ama biraz katı olmuş nedense. Şunları ben şöyle bir toplayayım. Evet arkadaşlar, biraz acı badem kremi ekleyelim mi? Kötü olduğu için. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Neyse ben bunu 2 ay bekleteyim. Bağırsak olmasından çıksın. Tamam mı? Arkadaşlar bu slime'ı balkona atalım mı? Biraz deney yapmış oluruz. Atalım mı? Neyse ben videoyu bitireyim. Bunu balkona atayım. Çünkü videonun süresi çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet, ben bu lafı anneme bıraktım. Hadi bakalım, kapağı da aç, öyle bitirelim fıstığı. Aç. Göremedim. Hoşçakalın. Evet.